Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini le chung simo dei khe bosi kta se, bosi saisinoi bosi kholpheh ba no chung bera ye, bosi saisinoi bosi kholpheh douh bosi no chung mai mi. Skang the le uchih taoh ha Kchusoyang Isor no khakchangmo yaphaih ou, bo bosi kta chung no rimthuh rimo no panda wo. Akhe nrao joto no pho Happy New Year ni aini khaphang khakchangmo nrao joto no aini chubai la ou. Akhe tini yo bosi kta wo nrao bai khe Isor ni kautma san halaima aini khaphang uaingsouhmo le, Laodike para khathoinai mthoh rao no Jisu Khristo phrungmo ni kautma se. Bari nangthouhmo kautma se. Chung Khruslomo boi yo pore khe chung mai ou, para khongsni khathoinai mthoh no Jisu Khristo phrung ou. Aro ni bsing yo abo paithaohmo para khe bo Laodike khathoinai mthoh no. Bo Laodike khathoinai mthoh le taoh wo chung paithaohmo church nai rao bai pho baoh ha khe thephai ye Bible scholar rao le sa ou. Bible scholar rao le sa ou, bo paithaohmo Laodike para no Jisu Khristo phrungmo dei khe, aro para ni brouh rao brao brekhe ongpai ye tong, abo dei khe se bo paithaohmo church pho abo dei khe se ong nai se, are se Bible scholar rao le phrung ou. Are mi chung bari chung si naima chung nang ou, Laodike khathoinai rao brekhe brao tangkroi ye tong, brekhe pap samung brao hingpai ye tong, chung abo ni knoih ye tongmai na dei. Are mi tini ni kautma bari nangthouhmo nang no ang kabo, yaphang chiyom chudo thouh ri ye phola ni khunju bai khe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabo. Phai di, Bible kautang pore chung phlai na. Khrusplamo bsong sungthamma ni tang 14 chi yo tang 16. Laodike para khathoinai mthoh ni angel no soihoih di. Bo khe abo Amen hing yag naiha, khathoi yagmo bai sakhi gboiha, Isor taohmo bsing ni joto ni slái skang tongsaonaiha, bini samo kau. Ang nini samung rao no si ou, nung le kchangbu kchang ya, tungbu tung ya se. Nung kchang khe kchangkhouhmo, tung khe tungkhouhmo ong khe se. Nung le tungleleh khe kchangbu kchang ya, tungbu tung ya ong mi, ang nung no khusing ni msukhlai ye hoih nai. Ro chung pore khe srai khe na, tang 14 yo pore khe mai ou, Jisu Khristo ni kautma no sa se. Jisu Khristo se bo Laodike para khathoinai mthoh rao no sa se. Ro chung pore khe mai ha, ang nini samung rao no si ou, are sa ou. Nung le kchangbu kchang ya, tungbu tung ya. Nung kchang khe kchangkhouhmo, tung khe tungkhouhmo ong khe se. Bo se nung le kchang pho no kchang ya, akhe tung pho no tungmo ong ya, tungleleh ong mi, ongkhu ni bsing yo ang nung no msukhlai ye hoih nai ha. Tma ong mi, Laodike para ni brouh le, kchangbu kchang ya, tungbu tung ya, tungleleh ongphi tong. Are ha sing khe ro chung uaingsouhma, Laodike khathoinai rao le being no phludroihma ni khe se brao le samung tangpai ye tong. Brao le khathoimo khe samung tangmo kroi, khathoimo kroi brao thing yo le. Akhe Phola Kthar bai khe ye samung wo tangmo brao thing le kroi. Purthimbi ni samung wo brao le tang tui ye se phola ni brouh ong mi khe se brao le being no phludroihma khe se phluhpai ye tong. Brao ni samung le, purthimbi ni samung se. Purthimbi yo chachuh ye tongma, ham ye tongma, abo ni jila khe se brao le samung tang ou. Abo bai khe se phola ni samung tangmo mano brao le phluhpai ye tong. Being no phludroihma ni khe se brao le tang ou. Are mi se Jisu Khristo sa ou, ang le nang no mkhum chini msukhlai ye hoih nai ha. Sidaoh ye si yag nai rao se. Are mi nrao si ya ong mi sing khe hamsa mo, are sa ou. Nrao kchang bebe ong tong khe hamsa mo. Nrao ni thing yo ang revival tuibi khamo. Sramo kta tuibi khamo. Phola Kthar nang no ri yang sramo kta tuibi khamo. Ktong phi khebu tre nang no phola ni yakmar rao ri ye nang no samung tang ni khamo. Bo se nrao le sidaoh ye si ya ong nai rao se. Being no phludroihma ni khe samung tang nai rao se. Khathoimo kroima bai khe. Nang ni thangmo le Phola Kthar kroi. Are hing ye se Jisu Khristo bai khe nang le tungleleh rao se, khuri bsing yo nang no msukhlai hoih nai ha. Are hing ye Jisu Khristo bai khe brao no sa ou. Khe tora chung tre pore khlai na na. Tang 17ma. Tma hing khe, nung le sa ou, ang le gristi se ong ha, ang le chachu ong mi tre le mungha pho se nang ya. Himba nung le kpal hamya ha, khatungsung ha, kangal, kana, akhe bsaoh ri kroi se ong tong ou. Ro pore khe chung mai ha, Jisu Khristo bai khe sa ou, Laodike khathoinai rao no. Ro chung pore khe mai ha, ang le gristi se ong ha, are hing ye Laodikia ni brouh le sao, chachuh ong ha, gristi ong ha, are ye nrao sao. Bo se nrao le Jisu Khristo bai khe brao no samo le tma hing se khe, kpal hamya rao, khatungsungha rao, kangal gorib rao se nrao le, kana rao se, bsaoh wo ri kroi se ongpai tong ou, are sao. Nai di ro chung uaingsouhma, bahai mthoi ni je lakhaoh bai le, bo Laodikia rao le bari chachuh ha, bo Laodikia para khathoinai mthoh rao le. Bahai mthoi le brao le chachuh no, abo no ro chung pore khe mai ha, ang le gristi se ong ha, are sao. Bahai mthoi ni je lakhaoh bai le chachuh no ha. Laodikia wo, 60 ba 61 AD wo, betha banglai ktor phai ye brao ni doli rao, brao ni para rao baihkhlouh ye thanng. Akhe baihkhlouh ye thanngphi pho brao ni rangkhou poicha tong mi, brao ni rang bai khe abo doli baihkhlouh thanngmo, para baihkhlouh thanngmo no uchih tang ye tuisa snam phi mai ou, brao ni rang bai khe. Roman rao thing pho brao rang slau saini pho nang ya. Roman rao thing yo nangkhruhmo pho no brao saini nang ya. Brao saohkuthai ni rang bai khe se abo doli rao no brao tuisa ou. Asuh khe chachuhmo para ong ye tong nou. Khe mangthoh phi ya ye, arphuh ni somoi yo International Banking Centre pho aro sei. Khe mangthoh phi ya ye, world ni famous, famous ma ri ni branded, branded rao pho aro para wo sei. Khe mangthoh phi ya ye, world ni famous industry rao pho aro sei. Bodei khe se brao betha deso deso brao expose khe ou. Bodei khe se brao betha rang juai rang bangha brao. Abo rang bai khe se brao bakha onglai ou. Tei are mi abo para le betha rang nang para no ong ye tong ha, betha doni mani para no ong ye tong ha. Bahai mthoi jila khaoh bai le. Bo se brao tma ong hala. Phola ni jila khaoh bai khe gorib pai ye thanng ha. Jisu Khristo no brao yak bera pai thanng ha. Are mi se Jisu Khristo brao no sa ou, nrao le kpal hamya rao, khatungsungha rao, kangal gorib rao, bsaoh wo ri kroi rao se ongpai ye tong ha. Are mi ro chung are uaingsouhma, bo paithaohmo church, o chung thanng ye tongmo church, paithaohmo church pho, same bo Laodikea khathoinai mthoh ni brouh rao brekhe ong, abo dei khe se ong nai se. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, Laodikea khathoinai mthoh rao pho no brao pho tongbu tong ya, kchangbu kchang ya, tong le le ong, sidaoh ye si ya ong. Same abo dei khe taoh ni church pho no para para boi chung nai na. Chung khathoimo bini khluh di man khe se ongpai tha. Sidaoh ye si ya se ongpai tha. Si ya ong tong mi se khe phrung ye tuisa phi mai khamo. Keha bai pho phrung ya. Sasaoh no se sinaiha ong ye tong ou. Tong le le ongpai tong ou. Abo sasaoh no si mi le hing ou, gboima wo khe bo tangphi mai ya. Bodei khe bini pho no phrung ya. Bini kau pho no la ya. Bodei khe church boi, church boi, taoh paithaoh ni church pho, Laodikea ni khathoinai rao brekhe ong, abo dei khe ongpai tong ou. Tong le le khe. Akhe, chung Christian khathoinai rao chachuh ongpai ha. Abo chama jila khaoh bai ye saohthaihlai ou. Taoh ni Christian rao purthimbi tongnang ksong wo brekhe chachuh nai, brekhe nouhkhong chá nai, brekhe gristi ong nai. Abo ni jila khaoh bai se chung saohthaihlai ou. Abo ni jila khaoh bai chung saohthaihmo ni tma hala, Jisu Khristo no khebu chung uklau hoihpai ye tha. Uklau hoihpai tha. Jisu Khristo tma kau sa tong. Chung Bible pore khe chung mai ou na. Isor bai sompoti no le pal khe hamyag mai ya, are sa ou. Keha no hamyag khe tre kana yagma bera nai se. Are Jisu Khristo sa ou. Same abo dei no. Bo Laodikea khathoinai mthoh rao pho abo dei khe ongpai tham no. Jang sompoti no hamyag ye, rangkhou poicha no hamyag ye, ruhphrehpai ye se Jisu Khristo no yak bera ye thanngphrung pai ou. Are mi ro chung uaingsouhma, to chung church khathoinai rao pho same abo dei khe no ongpai ye tong ha. Purthimbi ni jila khaoh le chung chachuh ha, ham kha. Bo se phola ni jila khaoh khe chung kangal ongpai tha, gorib ongpai tha, kpal hamya ongpai tha. Bsaoh wo ri kroi. Jisu Khristo bai khe ye chung khathoinai rao nai mi sing khe bsaoh wo ri kroi, chini pap tongmo rao se, somkhau tongmo rao, chaoh ye tongmo rao se nouhpai tong si ou. Chung abo ni kose ye chung bkha pherao ni nang ye tong ou. Are mi ro chung uaingsouhma, bo Laodikea rao pho bodei khe ongpai tham no Jisu Khristo ni kautoing Laodikea para ni thing yo souhphai ou. Tola chung tre pore khlai na. Tang 18. Are mi ang nung no kaukti ri ha, rangzag nial kroima no paila di, nung gristi ongmai yag nai. Ri kphoih no pai di, nini bsaoh lachima suh khe ri kroima no being bai nuh ya khe bolri mai yag nai. Akhe mkoih phu yag naima molom pho pai di, nung nuhmai yag nai. Ro Jisu Khristo bo Laodikia para khathoinai mthe rao no kaukti ri ha. Kaukti rimo le tma hing sing khe ro chung thema sima le, rangzag ni yalkroima no paila di, nung gristi ongmai yag nai. Rangzag ni yalkroima no se nrao paila di. Laodikia para ni brouh le sasaoh no gristi ong ni mchu ou. Cháchohma mchu ou, bo se phola ni jila kha bo khe kangal ongpai tha. Are mi nrao phola ni jila kha pho gristi ongmai nai panda wo rangzag ni yalkroima no paila di. Abo le tma hing sing khe jonom thangmo ma se, eternal life se. Jisu Khristo achimo panda Kalbari kros wo thoi ye, bini kthoi kthar bai khe ye chung joto sumo no chung khathoi ma se, chung yachaoh la ma se. Abo ong khe se chung eternal life chung mai nai. Ro rangzag ni yalkroima no paila di, are hing. Paila mani kautma no sa ou. Tma bai paila nai, rangkhou poicha bai khe paila mai ya. Ba khathoimo bai khe se abo jonom thangmo ma no, eternal life. Abo se, abo mai khe se brouh le gristi. Bahai mthoi ni jila kha pho gristi, phola ni jila kha pho gristi. Eternal life, Jisu Khristo ni yo abo eternal life, jonom thangmo maimo no brouh le gristi ong ou. Yar mi rangzag ni yalkroima no chung paila ma, Jisu Khristo ni thoi kthar no khathoimo bai khe ye chung abo no yachaoh ye lama se. Abo se rangzag ni yalkroima le purity. Jisu Khristo ni thoi kthar bai khe chung no suhmo no chung yachaoh ye khathoi ye lama. Abo se chini panda nangthouhmo le. Abo khe se chung gristi ong nai. Jonom thangmo mai khe se chung gristi ong nai. Khe mangthouh phi ya knoima Jisu Khristo kaukti rimo le tma hing sing khe, ri kphoih no paila di, are hing ou. Ri kphoih no paila di. Nrao ni bsaoh lachima suhma rao no bolma yag nai. Tai pho no chung salai ha na. Abo Laodikia wo le betha branded, branded ri kaham kaham tong. Ri kaham kaham, branded, branded, bodei khe se brao deso boi, deso boi brao expose khe brao pha hoih ou. Bodei khe brao betha rang juga lalai ou. Ri kaham kaham, branded, branded tong mi brao bakhan onglai ou. Brao ni deso se tong mi abo dei khe. Yar mi se brao bakhan khe. Brao bo ri kaham kaham no kaing chum ye se brao bakhan onglai ou. Chini para wo se, chini deso se bodei ma ri kaham kaham tong. Abo dei ma chu ye se brao bakhan onglai ou. Bahai mthoi ni jila khaoh bai le ri kaham kaham no chulai khna. Phola ni jila khaoh bai le Kchusoyang Isor bai khe grang grang khe brao ni bsaoh ri kroimo ma no nuh pai ye tong. Yar mi se ri kphoih no paila di, are hing ou. Jisu Khristo kaukti rimo le ri kphoih ri kthar no paila di. Abo ma le tma hing sing khe, Jisu Khristo ni maimo tumul thihma se. Tumul thihma. Nai di, bo tumul thihma le Jisu Khristo dei se tong ou. Je brouh bung no khathoinai, yachaoh lanai, abo tumul thihma bung se mai nai. Khe abo tumul thihma le, Bible ni kauthai di yo se abo tumul thihma le samung wo phrao. Bible ni kauthai di yo se. Bible ni kauthai yo chung hahthumo ruh, tormo ruh wo se abo Jisu Khristo ni tumul thihma, tumul kthar, abo pap no bol mai ou. Yar mi, phola ni mkoih bai khe nai ha sing khe, Laodikia ni brouh rao le, pap rao se chaoh ye tong, somkhau ye tong ou. Jisu Khristo bai le grang khe nuhphla ou. Brao ri kaham kaham, branded, branded ma ri rao no brao thupai ye tong pho, bsing le bogrung se. Sahka rangzag bsing khe sui khingpai tong. Jisu Khristo bai grang grang nuhphla ou. Are mi nrao bukha pherao ye, nrao abo tumul thihma, Jisu Khristo ni tumul thihma no se nrao la di, are Jisu Khristo bai kaukti ri ou. Kethama le tma hing sing khe ro chung pore khe ma, mkoih phiouh naima molom pho pai di, nung nuhmai yag nai. Ro chung uaingsouhma le tma, abo Laodikia wo, betha mkoih ni mthi kaham kaham pho tong sa ro. Mkoih phorma ni mthi kaham, abo dei khe se deso deso bai brao, abo rao no expose khe brao pha ou. Mkoih purthimbi ni mkoih no hamyagmo ni panda le brao thing molom rao tong na. Mkoih mthi kaham kaham tong na. Bo se phola ni jila khaoh bai khe brao kana onglaipai tong. Brao sasaoh no nuhkhlai ya, brao papi ongmo rao no nuhmai ya. Ro chung uaingsouhma, chung sasaoh le chini hamyama pap tongmo rao no chung simai ya. Brekhe simai nai? Phola Kthar bai khe sirimo ong ya sing khe chung sasaoh le simai ya. Are mi ro chung uaingsouhma le abo mkoih ni molom no la di, nang nuhmai yag nai Phola Kthar bai khe nang tuithemo brouh ong di. Phola Kthar bai khe nang no sirimo ma nang brouh ong sti. Phola Kthar no nang nuhthaoh la di. Phola Kthar ni tuithemo nang tong di. Abo khe se nrao ni hamyama rao no si ye, abo hamyama ni nang knoih ye tongmai nai. Are sing khe nrao kana se ongpai tong nai. Kaham bai hamya no nrao kholam ya ong nai se. Bo se gboima lama. Bo le hamyama lama se hing ye nrao sasaoh nrao simai nrao kana se ongpai tong nai. Phola Kthar bai khe sirimo ong ya sing khe. Are mi ro chung uaingsouhma le kma. Bahai mthoi ni jila khaoh bai le brao bsa cha chuh pai ha, bo se phola ni jila khaoh bai le brao ekdom gorib, kangal, khatung sung ha. Bsaoh wo ri kroi are hing ou. Mami, Jisu Khristo ni tongmulthima brao thing kroi ma panda, bsaoh wo ri kroi. Phola wo brao mkoih kana se ongpai tong ou, Phola Kthar bai khe tuithehmo brao ong ya mi. Brao kaprom pai ye hingpai ye tong ou, kana se khatung sung ha rao se. Brao cha chuh pai ha, arphuh brao thing yo, abo Jisu Khristo ni tuikhouhma bo eternal life brao thing yo kroi. Phola wo le brao gorib pai tong. Are mi ro chung uaingsouhma, taoh chung paithaohmo church pho bodei no. Chung Jisu Khristo chung no kaukti rimo ma, abo jonom thangmo ma chung mai ni no, chung khathoimo ni deing yo chung abo no pai lama se. Khathoimo bai khe, chung khathoimo bai khe chung yachaoh lama se. Jisu Khristo ni thoi kthar no chung khathoimo bai khe yachaoh lama se. Abo dei khe Bible ni kauthai bai khe chung Jisu Khristo ni tongmulthima no chung la nai se. Akhe Phola Kthar bai khe tuitheh ye chung kaham hamya no, lama gboima no chung si ye, chung hing yag naima chung bari nang ou. Bkha pherao naima se chung nang ye tong ha. Tang 19 ni ching yo tang khol, nai di, ang le doka wo se bahcha ye busa tongphai ha are ou. Keha suh aini khorang no khna ye doka phiao sing khe, ang bini thing yo hahsoing ye bung bai chálai nai, akhe bung pho ang bai chálai nai. Jisu Khristo le chini khaphang wo knock khe tong, touhsa tong, busa tongphai ou. Keha suh phiao sing khe, ang bung bai pal hahsoing ye khakchang khusi khe ang chálai nai. Nai di, bo kautma le Jihudi rao ni keha tradition se. Abo le tma hing sing khe, cha ong ye Apa bai ang no bini singkason no achouh ri yag dei, bung no pho aini singkason no ang bai achouh ri nai. Je brouh ni khunju tongnai, abo khathoinai mthoh rao no Phola samo no khna thou. Ro pore khe chung mai ha. Jisu Khristo tma kau sa tong, Laodike khathoinai rao no. Ro chung mai ha, ang hamyagmo brouh no le ang khorai ou, ang sasti ri ou, are mi bkha kaukruh di, akhe bkha pherao di are. Ro chung uaingsouhma, Kchusoyang Isor le bung hamyagmo brouh rao no se bu ye khorai ye snam ou. Bung bu ye bung khoraimo le bung hamyagmo ni bthaima se, gingsamo ni bthaima ya. Hamyagmo ni bthaima se aro. Hamyagmo se ma bu ou, ma khorai ou, ma snam ou. Abo ni kautma chung Hebrai bsung 12-ma pore pho no chung mai ou. Mpha snam ya bsa bro tong are ou. Chung are khe uaingsouh na, purthimbi ni chini mpha rao pho, mma rao pho, chung kau le ya khe bsa rao snam ou. Hamyagmo ni bthaima se abo. Same abo dei khe se Kchusoyang Isor bo chung se kau lai ye pap samung wo chung gbu thanng sing khe, chung no khorai ou, sasti ri ou, bu ye sosa phi ou. Are mi Kchusoyang Isor chung no samo le, nrao ni bkha kukruh di, akhe bkha pherao bi di, repent. Kchusoyang Isor chung no sa tong se. Are mi ro chung uaingsouhma, chini thangmul wo pho chung Kchusoyang Isor no uklau hoih ye, Kchusoyang Isor no uklau hoih ye chung purthimbi ni jila kha bai chung khaih thanng mi sing khe, chung repent khe thai nang ye tong ou. Chung bkha pherao nang ye tong ou, bkha kukruh ni chung nang ye tong ou. Angba Kchusoyang Isor no yak bera de, purthimbi ni tongthao, cháthao, chaohsa, phoihsa wo de gbul phi ye tha. Laodike khathoinai rao dei khe de, angba gbul phi ye tha. Chung uaingsouh thai se. Purthimbi ni chá chuhma jila kha bai de angba nai tha. Chung uaingsouh thai se. Are mi chung abo dei ma ong tong ha sing khe, bo bosi kta wo chung uaingsouhma, repent, Probhu, tini ni chila ang ni thing bkha pherao ye ang phai ha. Ano le yachaoh sao di. Chung bkha pherao naima nang ou. Tini no ang samchumo le tma hing khe, phai di chung bkha pherao le gana. Chini tongmul kcham rao no chung uaingsouh nai gana. Abo Phola Kthar bai khe siri yag ye, buktui yo le ang kroi ye tong, chung sisnam ye. Buktui le ang chayang tong kho, ang sisnam ye. Chung bkha pherao naima chung nang ye tong ha. Ro chung tola pore khlai mai ha. Nai di, ang le doka wo se bahcha ye busa tongphai ha are ou. Keha suh aini khorang no khna ye doka phiao sing khe, ang bini thing yo hahsoing ye bung bai chálai nai, akhe bung pho ang bai chálai nai. Jisu Khristo le chini khaphang wo knock khe tong, touhsa tong, busa tongphai ou. Keha suh phiao sing khe, ang bung bai pal hahsoing ye khakchang khusi khe ang chálai nai. Nai di, bo kautma le Jihudi rao ni keha tradition se. Abo le tma hing khe, chamari rao, akhe chamari ni mpha rao le keha broi no khasouh ye thanng ha sing khe, kau chálai nai panda wo thanng ye abo broima ni thing thanng ye, doka touh sa ou. Akhe abo broima ni mpha rao se phiao sing ha sing khe, brao lasao ha khe khakchang le khusi rao chálai ou. Abo dei khe se chini chamari Jisu Khristo se chini khaphang wo touhsa tong ou. Chung abo no phiaosao nai de? Chung abo no phiaosao ye lasao nai de? Chung phiaosao mi sing khe, bung chung bai pal khakchang khusi khe chálai nai se. Are mi ro chung uaingsouhma tma, chini khaphang wo doka touhsa ye tong ou. Bung rtuh ou. Bo se ro chung uaingsouhma, Jisu Khristo phaing sing khe le bung hahsoing ya, doka kakhaoh le chini thing hahsoing ya, chung phiaomo ma nang ou. Brouh rao no le free will rimo ma tong ou. Chung yachaoh sao nai de, yachaoh sao ya de. Jisu Khristo chung no free will ri ou, abo le chini murji yo se. Are mi ro chung uaingsouhma le kma, Phola Kthar ni yo se Jisu Khristo le brouh mnusu rao ni khaphang wo doka touhsa ou. Phola Kthar se abo brouh rao ni khaphang wo doka touhsa ou. Abo ni kautma chung Khupor Kaham Johon bsung 16 ni tang 8 aro pora pho chung mai. Abo Phola Kthar phai phuh le, abo Phola Kthar se brouh rao ni khaphang wo thanng ye, brao ni pap tongmo rao no sisplang ri ye, brao no sari ou, siri ou are. Bo se abo pap ni bkha pherao de, pherao ya de, abo le chini saoh murji yo se yaphaih ri ou. Are mi ro uaingsouhma le tma, Jisu Khristo chini khaphang wo doka touhsa ye busa tongmo no nung bai ang ba gona khe ya ye, saohtoi kphi le de pherao ye thanng nai. Himba doka no touhsa tongmo no phiaosao ye lasao naima brouh de ang ba ong nai. Je brouh phiaosao ye lasao nai, abo bai se khakchang khusi khe chálai nai. Amang thohphi ya ro chung pore khe mai ha, je mchemi ye kplái khe baihkhouhmai nai no le, ang bsaoh kplái ong ye Apa bai pal ang singkason no tong ni, bung pho ang bai pal singkason no ma tong nai. Jisu Khristo chung no srai sa tong ou. Ang kchuha wo Apa bai pal singkason no achouh di, nrao pho ang bai pal ma tong nai se. Ro chung uaingsouhma le kma, bo khathoinai paithaohmo church no pho waiha le, jora pai phuh le, rapture khe trinang thanng nai se. Bodei khe Jisu Khristo bai pal sorgo groinamo wo khakchang khusi khe tonglai nai se. Bo no se chung uaingsouhma. Are mi chung khathoinai rao, Laodikea khathoinai rao no Jisu Khristo sa ye tong ou. Nrao le kchang bu kchang ya, tong bu tong ya, tong le le. Kchang khe kchang khaohmo khamu, tong khe tong khaohmo ham khamu, je mha khe ham khamu. Nang no ang phrung ye tuisamai khamu. Bo se nrao le phrohnaima brouh rao ong ya. Sidaoh ye si ya ongnai rao sei, are. Are mi nrao le phola wo le gorib rao sei, kangal rao sei. Nrao gristi pai tong na purthimbi ni jila khaoh bai bo. Aro phola ni jila khaoh bai nrao gorib kangal, are mi nrao rangzag niyal kroima, abo eternal life, jonom thangmo, abo mai ye se nrao gristi ong di. Nang ni bsaoh ri kroi tongmo ma rao, nrao branded, branded, nrao sahka pora le nang chupai ye tong ou. Phola wo khe nrao langta langti se. Nang ni pap tongmo no grang grang nuhphlahpai tong ou. Bsaoh ri kroi nang le. Jisu Khristo ni tongmul thima bo righteousness. Abo bai khe chung chini spiritual wo chung khloh ni nang ou. Phola wo chung kanang pai tong ou, mkoih nuh ya, tang prom pai se tong ou. Ani phola ni mkoih, Phola Kthar bai khe chung no sirimo ma mkoih chung nang ou. Bkha pherao nai chung nang ye tong ha. Ro chung pore khe mai ha le khe, bkha kukluh di, are. Bkha kukluh di, are se khe Kchusoyang Isor chung no bu ye snam nai se. Bung hamya panda chung no bu nai se. Ami nrao bkha kukluh di, nrao bkha pherao di, are. Jisu Khristo chini khaphang wo touhsa tongmo no chung yachaoh so la na. Abo khe chung bung bai pal jonom kchuha wo singkason no chung achouh ye bung bai khe khakchang khusi khe tong nai. Yar mi bo kautma Jisu Khristo samo no je brouh phola ni khunju no phiao ye khnanai, brao le yachaoh la nai se. Bo se jang kha, khna ye jang kha lai ri ha sing khe, bo chini bahai mthoi ni khunju bai khe khna ha sing khe, chung jang khna, khna ye jang kha lai ri nai se. Ba phola ni khunju bai khe khnamo ni kautma, ro chung no srai khe phrung ou. Ro chung pore khe mai le khe ne, je brouh ni khunju tongnai, abo khathoinai mthoh rao no phola samo no khna thou. Je brouh ni khunju tongnai, khunju le joto ni se tong ou. Bo se abo phola ni khunju no phiaohmo ni kautma no ro sa mi se. Khathoimo le khnamo dei se phai ou, are ye Sadhu Pol pho no sa ou. Khnanai no chung poila nang ou. Phola ni khunju bai khe chung hoih ye khna ye chung yachaoh la nai se. Bo bosi kta wo chung uaingsouhma le, chung bkha pherao ye chung phetma, bo no chung uaingsouhma. Ani khakchang tini bai khe Isor ni kautma chung salaimo. gothe bai chámo jora wo, akhe samo phramai nai Kchusoyang Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang.